Good morning, people. Today we're gonna do a challenge. Hello, man. Niimoodi. Ei. Niimoodi. Lööme. Penaltisid sinna. Ja alustame. Peol, mine värava! Oota. Aba! Pane ära, sa te... Nii, aga alustame siis. Nii ma panen nagu endal nagu... Külmaga nüüd! Ei, lähe siin pool! Siin on kemi vihul! Oota, ma vaatan enne ikka, kus see on! Kuidas sa mööda lööd, Rando? Rando pära! Ma viimane või? Jah! Ma tean seda kõhmeta ikka! Tuleb ikka backside võtad, putsad ilusti ära sätida ja... Ja. Boom! Uuesti! Boom! Oh my god! Ja nüüd ilusti ette. Hästi olju, hästi! Mine nüüd värava! Ei, kes siis? My turn now! Ajde, kom, bled! Ulla! Mine värava, Björn! Okay. Mine tog pallar rollo. No. It is again my turn. I feel confident with the first place that no goals have... First round! No scores! Let's go to... Second round, teine round. Juna lendlast! Oota, ma teen uuesti! Oota! Olge sekund! Ei palli! Sa luges löögina! Sa läks löögina! Oilu! Oh my god! Mida on peersete? Oilu, you're cheating, bro! Mille värava, kurra! Anna palju! Tõi, saab mind astuda, et see värava läheks. Nagu, et lüüa saaks. No nüüd on küll perses. Oh my god! Sest. Oh! Second roundi tulemused on siin. Lõpuks ta ei suru. Tavai nüüd! Fast! Juur värava, tavai. Oi, kura. Alustame kolmand roundiga. Kahjuks Olju kuitis mängust. Tal läks jalg. Mis lõgi siit? See on õige. Kõrra, küll! Ma löön. Tugevaga mööda! Võta rõõne, kui mõned! Kõrra, nii kui porno abe! Kõrra, jõu! Oota, kuhu sõnan? Luba! Ma puutsin ka palli, ma mõtlesin. Ma puutsin kõrra vastu jalaga palli. Tira, sa tõmme siis! Kui saadki uut võimalust ei saa! Kõrra värava! Mihur värava lööb, ta on nii kui nii võitnud, seega tal ei ole enam edagi lüüa ja mul telefon on enne rohkem fucking viltus. On front! Boom! Goodbye!